Inggih, titiang Ratu Panembahan. Saking ngendi kita wanita dateng maraga? Apa prayojananta? Siapa bakal kita dateng maraga? Yang enak, warahana. Sugra, sugra, titiang. Mangda nénten iwang titiang langkung ring sapamadegan iriki. Patut palungguh Cokor I Ratu Dalem Sidakarya. Wah, kita sangat tetanya. Inggih. Mabener kaya saturanta. Ngulun nakanane buanan sira Dalem Sidakarya, Brahmana Kalingga. Saking kelin ngulun dateng, ramakana ngulun di kanang yadnya. Maring kayangan désa-désa adat kajen juga nakanane buanan. Mangkin, mangkin, mangkin dumun, mangkin dumun. Oh. Joger yén éling titiang. Ida Brahmana Bang Kalingga nak kaliwat apekik bagus sajané. Ada saratu palungguh ratu. Waduh, itu sang tamu. Titiang, titiang, Ratu. Mau kita mau lupa. Iya. Ngulun kena sampun dekat sira yang-yang betana. Betul. Lama kana maladi kita semakan apa ni tangan. Punika sané mawa dong, Prabawan. Ayo, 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 sana kalah kana ngulun nak tangan tangan. Wipraya tulis memuda-muda Sang Hyang, Sang Hyang Jina juga lah tangan apa. Wah, Déwa Ratu, iya mangkana. Jeng, titiang kan kita pisan, ampura titiang. Oh. Inayang raga. Duh, kemangkin titiangé. Kita medok datang. Duh, tiang jepin ke bandara mesen pesawat, bin delay pesawat. Oleh